Já, þá getum við haldið áfram. Ok, það sem ég langaði að fjalla um núna er svona þessar ákvarðanir sem við þurfum að taka þegar við erum að búa til verkefni. Þannig að það þarf að ákveða hluti og þá er oft sem að leitar til annara um hitt og þetta og ég er að segja ykkur hluti hérna hvernig er gott að gera þetta. Eftir einhver ár er ekkert víst að það sé gilt lengur og eitthvað annað tekið við og svona þetta breytist. En það er eitt svona sem að maður hérna hefur lært í gegnum tíðina og þetta kemur nú frá Fáli er að allar ráðuleggingar sem þeim fái það er að maður þarf eiginlega svona nota það til þess að hjálpa sér að hugsa ekki að replacea hugsununa því að eins og ég var að minnast á það þá var einhver aðgjafi sem mælti með flass, hann mælti líka með sóp og alls konar svona hlutum sem að kom síðan í ljós að var kannski ekki alveg rétt að hluti en niðurstaðan er svo að það er ekki svona rétt svör, það er stundum virka hlutinni bara mjög vel á okkurnum tímum, mjög vel saman en maður þarf eiginlega svona að finna þetta út svo litið sjálf og það er eiginlega punkturinn sem ég er að koma með hérna. En við erum með þetta hér, þessa leigra og þá er spurningin næst, hvaða leiðir, munstur notum við til þess að útfæra þetta og þá ætlum ég að fara svona fókus aðeins hvaða aðferðafræði erum við að gera til þess að útfæra nákvæmlega svona uppsetningu. Ef við tölum um dómenleginin þá vorum við þessi tegunda munsturinn svona það sem að skipti máli. Transaction scriptin það er svona frekar einfalt, procedural bara svona klasi með föllum í sem að ein request per þá væri við bara með bara rufan klasa sem að væri með eða controller sem væri bara með allar aðgerðirnar hugsanlega mætti skipta í eitthvað upp en þetta virka bara mjög vel þegar svona transaction við fara að sækja request response en leið og að kemur einhver logic þá fyrir svona að vera vandamál hvar við komum henni fyrir code duplication er mjög algengt í svona uppsetningu þannig að það sem að ég hef svolítið lagt áherslu á er að fara bara beint í svona móti, finna dómeninu stað, vera bara með klasa, vera bara nota polymorphisman, encapsulation, bara búa til svona flotta klasa sem að geta séð hlutu og þeir virkast þar. Ef við myndum gera validation object á userin, sem er þá að lesa inn kannski úr config file, hvaða mörk er á þessum hlutum, þannig að það er auðvitað að breyta því, eða úr database, jáfnir, þá er sáklasi að harta nota hvað sem er þannig þarf ekki að voru tengd úr vefnum en við settum hann inn í kontrólurinn í þessu til mjög aflænt ykkur, þá var hann inn í kontrólurinn fastur þar, kannski ég verið sniður að hafa hann annars þar, búa bara til svona object súpu sem að hefur ákveðin hlutverk og bara allt sem að maður læriði um hlutbundna forritun að nýta sér það inn í þetta módel þó að sé vef request fram og tilbaka þá er hægt að forrita object oriented hluti en það er gallanir eru kannski þeirra að það er að ágera þessu og fara í allt og mikið að kóða fyrir kannski ekki nógu góðar ástæðu. Módelið það getur orðið flókið og ef hann flækir þetta þá kannski passar ekki við databasin en yfirleitt er það nú hægt að koma í veg fyrir það. Men þriðja var í raun og vera með table module sem að þá er það bara module sem sér um allt logíkin og ein sem sem tabla í eins og player module væri þá, myndi sjá um alla domain logic og síðan kannarfinn. Við erum svolítið að setja þetta upp svolítiðins í þessu skilaverkunum út af því að domain er svo einfalt. En þarna þarf records, þetta er svolítið tengt databasinu, en ef að databasin er bara aðalatriði þá getur þetta verið góð hugmynd. En síðan ef við förum í datasource-leiðirinn og ef við varum að búa til það eitthvað, og þá eru þessar gáttir Road Data Gateway, Table Data Gateway og það hvorum sig virkar alveg ágætlega fyrir eftir bara ef við vinnum með töflur þá hérna er Table Data Gateway ef við erum að vinna með þar sem að við erum að vinna með eina röð í einu mikið þá getur Road Data Gateway, það er að blanda svo saman líka en Table Data Gateway það er svona default munstrið á gagnagrunnum bara að tabla á ein gátt á eina töflu og það er þannig sem við setjum upp skilaverkefni og þannig til dæmis þessi kerfi sem ég verið að smíða þá nota þau bara einn svona gátt á töfluna og svo skrábreyta eða föll hana inni og
langbesta reglan svo að láta þessa töflu, þessa gáttir ekki tala saman þó svo að þeir þurfa að tala saman það er vond leið því að það býr til flækjustig sem að svo erfitt að eiga við en ef menn setja þetta upp í servisa þá mjög fáar töflur sem að hver servis sér eins og til dæmis í player töflunni hann sér hérna positionar og playerin og að krukka í counterinn af því að af því að fylgdi með þannig að kannski ekki gera en alltaf að fyrir table module ef ég væri með það þá myndi ég bara nota reference table data gateway það alveg augljóst passar rosalega vel saman en fyrir hérna domain modulið þá margt sem opið ég geti að nota hvað sem en ég finnst þægilegast að nota bara table data gateway og þannig að uppsetningin hjá okkur þannig að vera með service layer og svo domain model og svo að hafa table data gateway hann að bakvið þetta svona uppsetningin á þessu ok, svo það model view controller sem svona þetta klassíska pattern og það spurningin hvaða munstur notum við til að gera þetta viewið eru í okkar tilfelli skala views eða einhvers konar view templates það getur verið hvað sem við getum líka gert annað eins og ég hef verið að tala að setja bara allt view inn í content management kerfi þá bara HTML síðan þar það bara einhver template sem að content management kerfi það til þúsundir content management kerfa þúsundir og þau eru öll örugglega öll ömulega en þetta það sem að menn nota og ég held að þau séu æðislega í þrjá mánu og svo faraðu að vera súr þannig að það enginn búin að lesta það sem að koma það ný og ný til að vera miklu betri en það til fullt af content management kerfum sem ég mælum með að nota ef við notum bæði í þessu við notum ekki content management kerfi en við erum með við erum aðlega með þetta template view hérna, þannig að template view það þessi view þannig að munstrið þegar við sjáum hérna sign up skala.html þá þetta template view samkvæmt munstrið template view og síðan er yfirleitt einhver svona front controller pattern einhvers konar í þessi play sér það þannig að play sér að hérna, kalla á controllerinn okkar og við möndlum eitthvað, köllum á einhvern service og segjum síðan við viewið þegar við ætla bara returna hérna yfir á viewið sér þetta og þá fer viewið þetta sem parametra og byrtir þannig að þetta er svona súpan af þessum munstrum þannig að svona er þetta uppsett einhvers staðar hérna í presentation layerin að við horfum á presentation layerin sem controllerin og viewið þá kalla þeir á service layerin það hægt að gera þetta á tvenns konar máta við getum látið service layerin eiga data source-in eins og við erum að gera og hann nota modelið er mjög ríkt í verkefninu eða domainið hérna er með einhver klasa sem að allar yfir, það er bara ekki hvernig við setjum undir en þetta þarf maður að hanna með það í huga að þetta skalist, þá er ég ekki að tala að forriti skalist sem sagt, að hann fjöldi notenda á vefnum sé alltaf að stækka, heldur að flækjusti í þessu að það sé viðraðanlegt þegar að framlíða stundi því að þegar við konum með átjóðans klasa þá fyrst svolítið að það er erfitt að sjá hvað er hvað hver tala við hvern, þetta er ógeðst erfitt svo erum maður með source control kerfi þannig að mismöndi útgáfur og mismöndi tím þannig að þessi kerfi verða mjög mjög flókin hratt þannig að þá hanna maður það með það í huga að minna ráðum við flækjustíð þannig að það er svo mikilvægt að passa upp á að það sé ekki ómikið interconnectionum á milli, að fara í réttu leiðir Hérðu, ok, þá skulum við taka eitt quiz hérna Okay, we have a relatively simple domain logic that maps nicely to the data schema and we have good tools for record set handling which what domain layer pattern would make sense. Þannig að það einhverjar vísbendingar í textanum og eitt af þessu ætti að vera langlíklegast. Alveg á rétt. Table module var lagt til. Það table module. Og það sem að segja manni er það að þetta mappast skemmtilega við database-in og það er record set handling og það ætti að vera næra vísbendingar til að það væri
þetta væri ágætt. En það breyti því ekki, ég gæti notað hinn reynda líka. En svona, þetta svona það sem að var að vera fisk eftir. Ok, tökum þá eitt playframework dæmi hérna. Og það nú ekki mikið eftir, þannig ef þið hafið spurningar síðan fyrir um verkefni, þá getum við tekið það fyrir. En alltaf hana, nú því að hanna hérna nota playframework, geta búa til applikasjón sem heitir Munið þessi import content process sem við erum búin að berja til dauða alla önnina. Ok, hvað getum við gert við þetta? Jú, ég ætla búið til að vega application sem heitir Revenues sem að á að byrta þetta content nema í dæmitímanum hún gera hann það þegar hann kemst þannig svo langt. En alltaf hana, forsíðan þetta koma með allt contenti þannig að ég fæ ég vita að það tækni fréttir eða hvað hann er. Svo þarf ég að logga mig inn og sæna þið upp og svona allt þetta. Þannig að það er búið að lesa inn í gangagrunnin og nú ætlum við að setja þetta upp. Þannig að við setjum þetta upp svona. Við erum að það með kontroller, hann talar við selvfleginn, mótilið, svo þurfum við að setja upp rátt sérna, við erum að krukka í ráttstöflinni. Við þurfum að lesa þessa application konteksta og líka data hverinn, það er að lesa hann. Þannig að við ætlum að búið til sign up. Þetta er það sem við gefið í verkefninu. Ok, þess að user þá vil ég geta skráð mig inn og til að skráð mig þá þarf ég að slá inn name, username, password og e-mail. Það er þetta sem er þessi fjögur atriði, þetta er minimal skráning. Þetta er það sem ég mæli með þegar menn er að skráð inn á vefi fyrst. Minna ímyndu ykkur að fylla út hérna 20 síðna hérna skjámynd af hérna upplýsingum. Þannig voru fyrstu kúnandir okkar, þá var að mennsja þannig að það þurfti að manuál fara yfir umsóknina. En normennir þeir gerir þetta eitthvað norskalótt þeir voru með hérna þannig að hérna þeir, þú sóttir um að sækjum og fegst umsóknir eða blaði pósti og fylltir það út svolítið stórt og flókið og bara flóknar með skatt skýsla sko, svo skrifaður undir og sendir þetta baka til þeirra í pósti þá fegst þú kit sent sem að leiði þeir að tengja snitinu svona kreditkorta lesari og eitthvað svona dót og þetta náttúrulega virkar ekki neitt nema þeir bara tóku alla þegar fóttu það, tóku alla og skráðu það inn bara sem notendur þá gotu þess að við erum success en allt svona sem að í dag sem að er barrier to entry menn taka alltaf þetta er ástæðan fyrir að sjónvarpi virkar það er svo auðvelt það er bara least resistance það er auðveldar að gera það en nokkuð annað þannig að það verður að auðveld username, password ég þarf ekki að það kreditkortanum er en eins og ég sem lottobransa þá verður að staðan kreditkortanum með þegar þú kaupir sko, og síðan bankaupplýsingarna þegar þú fær vinning ekki beðað um það fyrir ef þú fær vinning þá er ekki mál að staðan bankaupplýsingarna þannig að það eru fljótir af því sko. En þeir gera það ekki fyrir allavega, all fýtsar required username must be at least 4 characters password must be confirmed það er að setja inn tvisvar. Þannig að það er svona ymsar restriksjónir og ég vil hafa þetta svona við erum ekki flottast að útlit í heimi en það er samt ekki hræðilega ljótt þannig að það sem ég gerði hérna var það að ég ítti bara á sign fyllti greitt út þannig að hann fyllti þannig að please enter your name please choose a valid username þannig að það sem ég gerði var það að fer blank form ítti síðan á sign up og þá kemur hann með villukóða hérna þessi sem er fyrir neðan bílinn, það er villukóðin sem maður byrtist. Ok, ég seti þetta inn í play og þá býr ég til nýtt project, ég gerir þess að activate og new revenues sem fyrir inn í IntelliJ IDEA og vel new import project from existing sources. Þá kemur gluggi sem segir hvaða módjúl er það að nota hérna og þá velur SBT sem heit ekki fyrirbastendur, skala eitthvað. Þá er ég bara komið með þetta inn og það fyrst sem maður gerir er að hérna bara já, maður þarf að tengja IntelliJ í library-in þarf maður að tengja IntelliJ til að þau poppa inn, annars koma þau ekki inn af því að IntelliJ er annað heldur en Play það eru tveir þýðendur í gangi Play er sér þýðandi, hann þýðir allt sjálfur en IntelliJ hann þarf að hafa í path, hann fattar ekki að libmappan sé default eins og Play þannig að libmappan er hér. Nú síðan þannig að þetta struktúrin, eins og við höfum sett hann upp eins og þau kynntust síðast á dæmið því var þá er ég með app, þetta er alltaf með þetta er um þetta Maven struktúr
Og þetta fer svolítið í töðanum mér að vera með svona marga struktúra. Mér fannst þessi megin struktúra vera mjög fín. Ég vil nota hann. En við erum með app og inn í því controllers. Þar app, application sem default. Svo gerir ég sign up og user. Þetta svona tveir controllers. Svo ég hérna með minn struktúra þar. Í þessu þú, hon, news og svo kemur data layerin. Þar gateway, þar gáttin. Og síðan útfærstu klassinn á SQL-dóttinu. SQL er einangraða og svo þessi Róma fyrir að ferja á milli. Síðan í dominum er tveir klassar, annars er user og svo user registration sem að við erum eitthvað kynst áður. Sem að er að hérna, sem að validera þetta. Og svo erum við með servicein hérna sem að er að nota, hvað er það, það er sinnstíki, það er að nota sem að hérna, jú, app, XML. Og svo inn í þessum báðum er, það er bara einn, það er ekki data XML, þannig að það er inn í þessum, ég sýn ykkur það á eftir. Náttúrulega, þetta er uppsetningin á þessu, og svo er nokkur atriði hérna. Conf hérna, hér ráðstaflan, við þurfum að editra hana, við þurfum ekki editra hérna, viewin þurfum við að gera, svo hérna inn í, það sést ekki hérna, target hérna, já, hérna, þetta er outputið, þannig að við viljum vita hvað verður til, þá er það, já, það sem að keyrir, Það sem hann keyrir, það hér í það. Og það reysir ekki þátt í huga að þessi view sem þarna, details, skala.html, þetta breytist í einhver skalakóða sem það síðan settur hér. Þannig að það kemur villa hér, þá það hér. Og þá það frá þessum html. Þannig að maður þarf að átta sig á því að villan í skalakóðanum ekki í html-inu hérna, þessum view. Og Ég vil nær play að segja manni nákvæmlega hvað það Síðan gerir ég ráðum í sinn, þá þetta bara, þannig að nota ég ID, int, identity, 1,1, primary key, not null, og reyndar að allir að nota það, ég validera þetta. Og þetta, ef þið skoðið til dæmis users, nei hérna players.xml, skrána sem ég bjóð til fyrir ykkur, þá hún ekki með identity. En það vegna þess að Það verður þess að playerarnir, þegar við importum þá, þá hafa þeir ID. Þannig ég vil nota sama ID. Þannig að það linkast síðan við eitthvað annað. Þannig ég nota bara sama ID á playerin. En hér ekkert ID sem ég hef, þannig ég læta bara inkrementra. Svo það name, username, password, email. Og mjög simple. Síðan býði til kontrólana, bara til að rifja þetta upp. Þá Líklandrið henni eins og það getur hann að views.html.stjarna. Þarna inni við getum líka staðan fyrir stjörnun að skrifa index. Vegna þess að það sem í return dotinni hérna, við erum að erfa kontrolur, það sem í OK er náttúrulega bara status code 200. Ég að senda á status code 200 og ég ætla að segja að þarna inni þetta þá er eitthvað view. Það sem fer hann inni er eitthvað view. Og indexina þetta hérna viewið index hérna ég sem að vísa í það og þetta kemur allt saman rautt og hérna virkar ekki í IntelliJ finnum þið búin að þýða einu sinni finnum þið farið á localhost 9000 loadið drastinu, áfer play og þýðir allt skala drastið og þýðir þetta javafæðana, skalafæðana og þá komum við inn í klassa index.class sem að verið að vísa þannig. Þannig að þess vegna kemur þetta rautt til að vera með en þá síðan að hverfa. Svo get ég í stæðum stjórnum að skrifa bara þannig inn views.html og svo index, það klassinn sem að hann . Þannig að það sem þessi gerir bara að hann fer yfir á index síðuna. Einu sem ekki. Nú, index síðan, hún svona og það getur þetta main. At main og hann tekur færibrytuna runius og svo kemur eitthvað html sem að þið þekki er obscurebred svo kemur href, kassin button þetta eitthvað sem við vísum í bootstrap dotið. Svo kemur atmerki routes þetta reverse routing at routes, þá ég að vísa í routes-töfluna signup controller, blank þetta að þetta keira þetta sem í routes-töflunni blank og Þannig að þegar ég íti á þenni hennar hann, þannig að kemur hennar hattur og ef ég íti á hann, þá fer ég yfir á signup controller blank, requestið. Ok, main,
Það svolítið áhægt. Og sjáum það eftir. Munið þetta, það hann að 8 merki í main. Og síðan þýðist þetta yfir í þetta hérna. Ef við farum og kíkja á target dagar þér, þá index.fast star. Þannig að það ekki menning í þetta, það allt saman ekki menning. Ráts aðeins, fyrst það, hérna sign up, blank, get fyrirspöld. Síðan í forminu það post fyrirspöld. Og rótin bara indexin. Svona bæti maður við þetta. Og síðan kemur eitthvað hérna meira sem í þessu. Þetta hérna síðan assemblin neðst og það því það ég þarf að vísa, ef þú sjáum við kóðan sem við byrti þessa BKS mynd sem var hérna, Raufan myndin þá var ekki nóg að gera bara image ég reyndi það, þú ert að fara í gegnum ráttstöðu Þannig að þetta ráttingið, þannig að setja ég upp hvar hérna finna alltaf þessa kontrolra User klassin, hann með umfaldur þá gerir ég bara svona Þetta bara dómenið mitt í raun og veru og kannski einhverju valið þá tóra sem að byggt til og alls svona dótt sem að mætti nota í þessu. Konstruktúr, það líka gott að gera konstruktúr sem að tekur ekki ID, en að það gemur þetta, ég veit eitthvað það þá ég setja inn í hvernig konstruktúr. En við þurfum eitthvað að sjá meira af honum. Síðan ég með servicelegir eftir hversi hérna og þá ég með sign up, login, get user og síðan kemur hann tricks, það getur þessu set user data gateway. Dependency injection. Einu sinni, og við það sýnum ykkur akkur þetta síðan ég með user service data sem það útvarsla interface útvarsla og eins og ég hef sagt marg of þá svona spurning hvort að maður vilji hafa allir þessi interface og svona það kannski góð spurning en við höldum okkur það síðan erum með domain layerin það service layer og domain mjög simpel og svo data source layerin þetta það sem við erum með hérna og hérna, hann við komið með þessa hérna og user registration bara erfa user og bæti við eins og hann sé síðan ger ég application call sem er með allt og takk ég eftir þessu hér ég hérna neðst með data sourcing þar ég með eins og vanlega driver, url, username, password og þannig þurfum þegar náttúrulega sem data var þessi data source, hann fer inn í User Data Gateway, vegna þess að User Data Gateway, User Data Classin, hann með setfall, set data source, eða RUF framework í sérum þetta. Þannig að þegar að RUF faktorian, framework data faktorian, lesa þetta inn, þá lesa hann data sourcein, setur inn í User Data Gateway og rýta hann með skilanum á hann. Skiljið. Sér kemur magic hérna. Ég læt líka user servicein, í staðins að láta user service classan, þetta er önnur aðferð. Í staðan sem láta user service klasan njúa eða nota application content þess að sæta þessa hér þess að user data gateway og data source þá bara injectu hann og bind þannig að data source injectast inn í data gateway og data gateway injectast inn í service þannig að chainum þetta saman hann þannig að þetta er svona önnur leið til þess að gera sama á hér í skilverkuninu þá er þetta gert í tveimur faktoríum þá er þetta ekki gert svona en það bara önnurleg Heyrðu, og síðan hérna injection hér þá set user data gateway og application context er hann bara setur þetta inn þegar ég sæki þessa vegna þess að þetta er set sem property user service er set sem property eða sem user data gateway er property í hinum þá injectast hann bara rétt þurfum ekkert að gera annan að sækja þannig að user service og þá kemur hinn með og það sem gerist er það að þegar þessi er lótaður upp þá af því að það ref þarna í línunni þegar þessast user service er lótaður upp þá vísar hann á data gateway þá er hann lótaður upp, hann vísar á data source þá er hann lótaður upp þannig að það er ekkert með ekki síðan kemur sign up controller, hann er aðeins öðruvísi en hinn þá er ég með tvö view, sign up og summary og síðan koma þessi fall hérna er ég bara með application context, new file application context, sæki bara þetta app hana sæki bara app XML bara í breytuna og svo ég með hana form final static form, user registration sign up form og sendi síðan klasin hann inn þetta bara einhver play framework syntax til þess að nota form sér með blank og blank hann segir signup.render takt þetta sign up form með þess að færi þetta þannig að ég fá það aftur Ok, þannig að
sign up viewið, það sem sagt kit. Submit dótið, það síðan svona, þá sæki ég þetta form, fæ það sem sagt tilbaka, bind from request, eftir eitthvað skala tricks, fæ ég bara filled form af þessu tagi, user registration tagi. Síðan get ég bara að checka á, þetta validation dótið sem hann að svolítið business logic sem komin hann inn, kannski viljum við aðeins inn í dóminu, þetta eru þessar spurningar sem við alltaf lenda í, hvað dóminlogikin, kannski hún komin hann inn, kannski ætti ég að vera með user validation klasa sem að tekur userinn og bara með dóminlogikin á einum stað, þetta eru það sem þarf að vera, sjá við, það væri miklu gáðulega að gera það. Hér eru við eins og að með þetta hérna inn, hérna eru við að brjóta einhverja svona góða venjur, en látum það líka myndið þetta, þetta technical depth að koma henni. Allavega, við gerum nú svona og síðan gerir ég hann ef að til dæmis accent ekki útfyllt, ef að username ekki nóla, eina sem ég gerir það, filledform.reject og svo kemur einhver konstant og svo kemur einhver texti. Síðan tekka ég á hann að neðst, ef að það error í þessu formi, eitt af þessum má, ef eitt kemur, þá fer hann ekki, þá kemur þetta betri request tilbaka. Á fer hann tilbaka og byrtir formið aftur með villubóðan. Hér er síðan formið, eins og við vorum búin að sjá þetta áður. Þannig er ég með main, sign up, aftur nota ég main, viewið, og svo kemur hann einhver nav. Svo kemur hann helper sem importar þetta form, þetta eitthvað skalatótt. Og actionin á forminu routes, setup controller, sign up controller, submit, þá fer hann í það og fer aftur inn í sign up controller en fer það í submit þannig. Og síðan koma þessi hérna, ef það eitthvað í þessum erfðorðin, þá brettast það út. Labelin name og hann nota þetta sem til að finna hvað það Og síðan kemur summary, þetta lengra formið sko, en það bara trangast hérna. Summary hans, hann hérna fær sem stinn user, þá bara vísa ég svona í hann. Og færibreytin að koma alltaf inn í formið. Það sem er sent úr OK-fallinu, render, það sem er sent þar, það kemur þarna inn í formið. Þess að það er hann 8 og svo kemur að færi parabrendir en þannig inn. Sjáum hérna til dæmis sign up render filled form sem hann kemur tilbaka og sjáum hérna summary render created þannig neðst. Það kemur, formið kemur þarna inn og created userinn kemur þarna. Þá get ég bara að prenta hann út, 8 user, þannig ég get sótt bara fieldin. Síðan er hérna þessi hérna main hana svo við kíkjum aðeins á það hvað þetta main þetta default viewið og svo notar hann main sem parameter og það getur því að það hana fyrst kemur svigi, einhver strengur svo kemur block slaufusvigi og slaufusvigi enda og inn í þessu block og þetta það sem fer inn í main af því að main layout template fyrir við allar síðurnar fara í gegnum main og main tekur einn parameter string, og ef það ekkert sagt þá segir hann bara velkom, gjökkur það og svo nav, svo tekur hann parameterinn HTML sem er content af tæginu HTML bara einhvern blob, HTML blob og það er akkurat það sem er sent hérna strengur hann uppi og svo það sem er graftan, slaufu svo ég og slaufu svo ég enda allt þar á milli, það er það sem fer inn í content HTML þessi síða hérna byrjar á því að lesa einn bootstrap og eitthvað svona dót. Ég geti sett inn fleira eða vilja hafa jQuery eða eitthvað. Síðan er body eða þarna, þetta er navigation barinn, þetta er eitthvað bootstrap dot, nav class, nav bar, default eitthvað, þá kemur þessi hérna, þessi bar. Runeuse, hann er með það sem ef ég ít á hann, þá fyrir indexin, og svo koma þarna, það kemur eitthvað unordered list, og svo koma bara li element. Og fyrir hvert af þessu hérna sign up, user details og hvernig þannig að sign up og bak við hann er blank og sérna bak við hinn er ja, það er user control er blank af því að það er að fá það er form til að fylla út líka þannig að þetta er navigation bar svo í verkefninum þá erum við að ifa á hvort að userin sem lokaður inn því að mismunandi sem að birtist ef hann lokaður inn eða ekki lokaður inn. Ef hann er ekki lokaður inn, þá kemur sign up og login. Ef hann er lokaður inn, þá kemur tournaments og eitthvað svo leins. Síðan kemur restinn, þá kemur þetta hérna. Ég veit ekki þetta, ég finnst að það er ekki dróðslega fallegt en þetta er fallegra heldur en þegar bootstrap er ekki.
tekur titilinn, það vantarlega þessi að raunjús á skjánum og svo contentið sem kemur að inn. Það bara allt sem að var hann á milli. Í þessu tilfelli bara þetta hér. Sjá hérna, here you can go, here you can sign up og svo kemur sign up, nap, linkur hann að rétta. Þannig að þetta main og þetta nákvæmlega eins í verkefninu. Það einhver svona main klasi. Þá kemur þetta svona. Og ég ít á sign up. Þá kemur þetta, ég slæ inn bara nafni mitt og þá kemur hérna á kvartaran yfir einhverju. Þannig ég pikka þetta bara inn, slæ inn hann eitthvað og accepta þessi term sem að þetta er eins og þegar maður er að sækja um gjaldir í Sumsóni, þá er maður alltaf að undirrita hérna að hérna, maður sé að samþykja gjaldirislög frá 1972 með síðari tíma breytingum og þú veist ekkert hvað þetta er. Þú veist, ef allar að fletta þessu upp, þá þurftir að fara og grafa aftur í lögin. Þetta er svipað hennar, það er ekki sjálfs að finna þessi term sem condition. Þannig er þetta alltaf. Og við þetta ekki lesa. Síðan kemur bara þetta. Þetta er summary síðan. Og síðan get ég farið í database og séð að hérna ég komin í database. Þannig að einfalt play upprifin bara. Þannig að ætti vonandi að vera aðeins ljósara með hvernig þetta virkar allt saman, hvernig þetta hangir saman. Ok. Við höfum einhver tíma eftir eða viljið fara aftur í verkefni eða þetta bara nógu gott á. Þetta, menn við ræðum að tökum þessu service og nota þessum tjafala bara inn í sunda. Verkefni? Ja. Ok. Spurðið ég að nota þessu tjafala. Sko, það rosalega þægilegt líka að vera bara mast í einu projekti. Hefur þið ekki að breyta sem sörfum? Jú, þið þurfa að breyta sörfum, já. Það getur verið þægilegt, en þá lendið í, sko það ástæðan fyrir því að injekta databasenum, datalayerunum, svona. En það ekkert auðvitað að gera þessi inn í vefgámnum, að gera þessi, að því að það virðast koma, það koma bara vill, það næri ekki að búa til þessi indjaksa, þannig að ef þetta er í jarnum þá er alltaf. Ég hugsa að sé langt þægilegast að sko þið þurfið að hoppa á milli. Þú þarft að fara úr einu projekt í annað. Það sem að ég hugsa að sé þægilegast að gera er einmitt að vera með svona nokkur projekt í gangi. Vefurinn er bara eitt projekt og hann inklúdar jarana. Þið megið taka allt yfir ef þið viljið það. Þá bara kópir þið allt klappið inn í eitt projekt. Ég seti þetta upp þannig að ég nota bara sér projekt. Ég vildi bara hafa eitt projekt, fókus á eitt í einu. Svo fæ ég það bara til að virka, ég geri bara mainfall, ég veit, en síðan get, eins og ég lendi því að ég var að ganga frá vefnum, þá vantaði get username by username. Þannig að fór ég bara inn í hitt projektið og bætti því við, gerði test client, fekk til að virka, flott, þetta virkar, debugga þetta aðeins, pottet. Þá kemur vesinni, þá þarf þetta að ít á package í Maven, þá verður þetta til í targetinu þar, það sem ég geti gert er að taka deploy regluna í Maven og láta hana afrita. Ég fór ekki að pæla í hvernig að gera það, sko, en láta hana afrita þetta yfir í lipmappuna hjá Play. Óhrend, að gera það? Ég veit ekki, svona er þetta, svona gera mér þetta. Jú, jú, að tekur 20 sekundur, það þarf að fara í folder struktúrin, afrita yfir og það gert það 100 sinnum yfir sama daginn, þá er það hvimleitt. En þið getur gert líka eitt, þið getur búið bara til batfæl, eða eitthvað skript sem bara kópirar. En langt best að láta bara Maven hérna að þið ítta package í Maven þá þýðir hann allt útið og svo afritar. Láta hann bæti við þessu afrit. Þá er það bara temporary til afrit yfir hinn. Það er mjög þægilegt, sko. Nei, ég hef ekki kynnt mér það. Ég bara var að spája að gera það en hérna þessi spurt er hvort ég sé með uppsýnga hvernig að gera það. Ég er ekki bara fínt að einhver googli það og Sett inn á Piazza. Já, að vinna í projektum sér í staðan fyrir að hafa sama ég, mér fannst það þægilega en það er ekkert skilir því þessu. Það sem að ég vil sjá í dæmatímanum eftir viku er bara vefurinn að virka og hérna ef þetta er sett í réttu pakka inn í saman projektinu, þá er það alltaf, en ég myndi gera það, ef ég var að búa til production web, þá myndi ég hafa player controllerin inn í player service og player viewið inn í service
kontrólun inn í player kontrólun inn í fyrirgefðu servicen. Myndi hafa allt player drastlið inn í þessum player. Eina sem væri inn í hinu væri bara rátst dótið yfir. Það ekkert mál að setja klasa í rátst töfluna þó hann sé öðrum pakka sko. Hann myndi ég setja þér, þá geti ég deployað nýju dóti þarf ekkert að taka vefleir, hann bara að kalla á hina. Hann myndi ég gera það, en í þessu tilfelli þá eins og ég segi, bara ég vil ekki flækja þú mikið þannig að hérna þar að segja, ekki látum ekki umhverfið vera að þvælast fyrir að við lærum eitthvað hvernig á að setja upp svona kerfi og að tala eitthvað. Jú, sem sagt vesinn er með þetta allt saman eina vesinni sem ég lendi í, það náttúrulega mjög þægilegt hættan eins og þú farir að kalla á milli sem áttu ekki að kalla en eina vesinni sem ég lendi í var það að njúa user data gateway inn í servicenum kom eitthvað skrítið út þannig að kom einhverja villur á það ég lendi þessi fyrir á þess að setti ég þetta upp svona þannig að springir þetta svona þannig að lendi ég einhverju villum sko málið það að lifecycle managementið er í höndunum á play og þegar hann að kalla á eitthvað þá ekki búið að njúa hluti af því að þú hefur ekkert með það að segja sko. Þannig að það kom einhvers konar svona villa ég man ekki nákvæmlega hvernig það var þá setti ég þetta bara upp svona eins og ekki og það er alveg mögulegt að gera það sko. En ég myndi frekar vilja hafa data sér og app sér það var sikkort en þetta vandamál kom ekki þegar ég var með þetta í jar munur á play og maven projectum já það er sko þeir vinna reyndar saman þeir, play nota reyndar maven einhversta baka til en sko það er mikill munur sko. Maven er data dependency management tool sem segir það að það sækir það er mjög við erum að nota bara að brota því sko. Við erum bara að nota að sækja libin sko. Það var að pistar línin inn og sækja það frá repositorinu en það er að setja alls konar skilir því fyrir bildum þess að nota með þessi tól bara því að þessi kerfur svo flókin að þá borgar sig að nota svona bildtól til þess að gera það Ant er líka annað sem er það er frumstæðara svona XML syntax á því en play nota með því en struktúrin er klárlega ólíkur því að hérna play er með allt annað struktúr heldur en hitt já ef þið hafa þetta allt í einu þá myndið búið til play project ég held að borgi sig, ég hef ekki pælti mikið í sko. Því að það sem að við notum náttúrulega, það sem ég nota í minni vinnu er náttúrulega bara Apache server sko. Þannig að þetta er allt sett upp allt öðruvísi þannig að ég bara hef ekki þessa reynslu af play eins og hinn en ég, það má setja þetta upp allt inn í eitt project og leysa þá þau vandamál sem kom upp við það annars mæli ég alveg eins með að gera þetta svona setja servicena bara, þá var þetta að hafa þá bara og þá erum við bara að tala bakenda servicena sko. Þá erum við ekki að tala viewið en til megi setja það inn líka kontrólin inn í það inn í servicena sko. En það er en ef það er einhverjum svona trygg sem að koma upp eins og til dæmis að kópir á milli eða laga þetta, þá megi ég endilega posta það á Piazza, láta félaga vita það er ekki alveg til þessu verkefni að gera deila þessum umhverfismálum á milli þannig að þetta gangi nú allt saman hjá allir Heiðu, ok hvað segir ég með þetta? Lýstu ykkur ekki ágætlega þetta verkefni? Haldið ég klárið þetta á þessum langa tíma sem ég hafi? Það fullt á öðrum námskeiðum að þælast fyrir örugglega, er alveg viss um það. Frekjan í þeim. Nei, þetta getur verið mjög skemmtilegt þegar þetta virkar, en það er stundum pyrrandi þegar þessi umhverju, þau eru svo yfir þyrmandi eitthvað og svo kemur einhver villa. En passa ykkur því, sko, það kemur villa, þegar play kemur þetta allt rautt í andliti. Þá er það yfirleitt bara svona vantaðið fæling, það er yfirleitt. Með að við sko öskurinn sem koma í brásundum, það var ekki samræmi við villuna. Kannski vantaði eitthvað pínlið. Þannig að skilabóðin sem koma í brásinn frá play, þau eru mjög góð. Þannig að þau eru að segja allt, lesið þau. Þannig að ef það kemur null pointer exception, þá
frábært, það svo auðvitað laga þær. Það einhver punktur einhver staðar sem ekki er á bakvið. Nei, þannig að þegar þetta virkar þá er þetta mjög gaman að vinna í þessu umhverfi. Sérstaklega því að þetta svona hot deployment umhverfi, eins og við hafi þekkst frá öðrum umhverfum. En hérna, ekki bara segja þetta gott, tíminn að vera búinn og ef þið viljið ræða þeim mér núna eftir, þá persónulega, þá ekki mál. Annars sjáumst við bara, ég verð með aukatíma hérna á laugardaginn, hugsanlega snemma, annars bara sjáumst við á mánudaginn.